Kaipouc Jisu Khrista zanc khou nzianmei guay thiu, aniu kaguay khou Pu Ravguangc tuang zauzian, Kaipouc Jisu Khrista tuang nchumhmei, Bumaengh Nthanmei Ravguangc tuang ngampaan khou ruina nthuihna naimei sw diu. Nsei aniu Kaipouc Jisu Khrista tuang cross ti hei kauliangmei chakhwang champou tiimei tuang tingmei khou, aniu kaguayna mi tuang Ravguangc ramzian cross khou aniu khang tiiloumei ti hei nthukna thay nchamc di khou, Adam khatni Eve kanei paap khou keymei tuang tingmei khou tei, ngampri rimei Pu Ravguangc ruina latding kai kan the. Maansei na nunc kaguay ta hei maansei ruina kan dat puni. Nthanmei liama khou ruina puanmei nampou ruina kalou dat puni the twna nzianmei khatni machunmei tuang latzan kai kan the. Kaloumei tuang tingmik ana guangmei ganv khou, aniu pu Abraham khou Ravguangc ruina sa e, nang na Isaac ti hei mei rui rawna katmei tuang swna akhou Moriah tuang ching khou katho twna kakhou latding kai kan the. Meipui nai tei Isaac phaan lauziu si kalou kan e. Ngampri rimei Ravguangc ruina Abraham ti hei mpeyna pianna mei nei ta salou kan e. Ai ruina latryan kazauhna nang khou sandauh e, mei kiu thu, nang khou rui maansei na nunc kaguay ta suaihiamlou dat puni the twna Kaipouc Jisu Khrista guang nimei tuang lam khou kakhou dinc kasuaklou kan the. Kaloumei tuang tingmik guang tangpui ganv khou Jordan tuang duithuak, nthanmei duithuak dang khou John the Baptist ruina duilup mak bammei ganv khou, Nazarethmeipu Jisu Khrista aniu Kaipouc kadang khou tat guangmei ganv khou, nthanmei Bumaengh padikna meic kangdai khou John ruina kangdauh e. Mi hei Ravguangc Nac Mpouh, kandihmei nuan kaguay lagatloumeipu kiu the twna meic nunc kaguay khou sandauhlou kan the. Nicodemus ruina Kaipouc Jisu Khrista dang khou zingbangc khou kakhou than ningmei tuang latthan than khang guangmei ganv khou, kakhou Kaipouc Jisu Khrista ruina salou e. Mousi ruina tazik ram khou tanzin tuang rui tei zay kauh thau kum, Meic Nac Mpouh ta ni zay kauh thau puni e. Kakhou lwmmei kaguay tingsaengzaeng ringcsuangmei panty laa tow puni the. Kazaeng thu kandihmei kaguay ta Ravguangc ruina nzianlang pui zaeng khou rui Kanac Mpouh khatnamei ta tiipatlou the twna cross khou kamei aniu khang theiclou nimei tuang kaluan kaguay Nicodemus khou sandauhlou kan the. Calvary tuang cross khou ruina aniu khang kathanmei Eve, aniu pui Mary ti hei laatow the. Calvary tuang cross khou ruina aniu tuang khuay kaguay kuakloumei laatow the. Kaipouc Jisu Khrista ruina nkhamhmei tuang kathiu tiipatmei ganv khou, nthanmei pumc kaguay kata nkhwanna bammei kaguay tuang pumc ringcthau da re twna Matthew ruina katuang Gospel 27, 51, 52, 53 khou tei hylouna nai bam e. Jisu Khrista ringcthau datpui nai, kaniw kaguay ni Jerusalem tuang kaidai khou aniu ringcthau dat the twna kaniw lwn sin e twna salou e. Cross paan khou rui theihmei ta rih ngamlou the. Nzianmei guay thiu, cross paan khou rui aniu khang tingsaengzaeng ringcsuangmei tuang taktu, Kaipouc Jisu Khrista tuang nthanmei kazanc khatni kazei hei aniu bumaengh tuang taktu takzang swna laatow the. Nthanmei katheilaymei nunc kaguay ruina nthanna suina salou e. Nthanmei Peter ruina katuang chithi khou kumna hy e. Aniu tuang paap kaguay kapumc khou cross khou phungc ganlou pui tuang the. Kapumc khou kazam kazei, zeimiu zeihang keiloupui paan khou rui aniu tuang swnuhmei kaguay hei gay datpui tuang the twna kamei ruina hy e. Kahu lungc thu aniu kabam thay mak nga tazin tazana gak pou makmei kumna ta bam khwan e. Kummei cho tiki ntaw thu, aniu tuang bumaengh tuang lauziu gaengpouc khou guang dat pui tuang the twna Nthanmei Peter rui na hy e. Nthanmei Paul rui ni Galatia 6:4 khou sa e, cross khou rap mak nga ai baihmei khou alian tii mak kan diu twna charynmei cross tuang ngamv ti hei kamei sang dauh e. Rom 5 tuang 8 khou Nthanmei Paul rui na chak nga salou e. Ai thei kanimei tuang panty di the, ki kummei cho tiki nsei hei ai ringcda bammei hei pamei aphaan theiloumei nai ti khou rui tike, aphaan theiloumei kiu Kaipouc Jisu Khrista hei the twna Nthanmei Paul rui ni Rom tuang chithi khou sang dauh e. Korinthia khou ni kamei rui na hy e. 1 rui na 8 rui na kabangc pak kei tu the. Cross tuang gaychamv hei kalou lak nimei nunc kaguay khang thu mpangmei tw puni e, tiki kalou nimei aniu kaguay khang thu Ravguangc tuang ngamv the twna Nthanmei Paul rui ni hylou e. Nzianmei guay thiu, nsei aniu ringcna bammei hei Kaipouc Jisu Khrista paan khou rui ringc bam tuang e. Thei sw nuhmei tuang kaluan kaguay khou aniu ariuna guang e. Accident khou rui puni, swnuh khou rui puni, khatni baihmei thei nuhmei tuang kaluan khou rui aniu nsei hei ringc bammei tu the. Mi tei Kaipouc Jisu Khrista rui na nang phaan aphaan theilou tipui zaeng khou rui re twmei aniu mei nchumhmei ti hei thay nchamna cross tei aniu chakhwang champouh swna kauhliangmei khou aniu tuang lungning khou lou bam khou, Nthanmei tuang cross tuang ngamv hei aniu ntaw ntaw laatowna bam nuh e. Kaikhunc akhat Muslimmei kaikhunc kalum khang guangpui ganv khou, kakaipui naw tipui zaeng khou rui guangmei ganv khou kumna ai sa e, cross khou rui swnuhmei kaguay tigaylou dam bammei bam nai e. Mi tuang Jisu Khrista tuang cross ti hei sadanna kalum nuh tha twna kakaipu khou thanmei ganv khou, nuhloupui zaeng khou rui kalumlou the, meipui hei gay da the. Charynmei cross tuang ngamv tei kakai kaikhunc laatow kan e. Auto thaumei Hindu tuang ravchap tanmei pu khatni kapi khou thing rui na dap tina thei kani kumna guangmei ganv khou, cross paan khou rui nang khang tigaylou puni twna Poubauhmei Jisu Khrista tuang cross ti hei sa champouhna kalumloumei ganv khou meipu hei ni gay da the. Nzianmei guay thiu, mi tuang kamung kanei hei ai sandauh bammei tuang kabah kiu tho. Aniu kaguay kaganv kathui cross khou guangna charynmei Ravguangc tuang zauzian laa nuh e twna sa tow pui zaeng khou rui mi hei sandauh tuang e. Ndauhloumei panguh khou aniu patow puni. John rui na kap ma bam tina, gandai khat rui na kakhou kumna guang a sa e, Kap dat ri tho, kalam kiu thu, Juda kaikhwang tuang kamang liangpui, David tuang kamaan rui ridai hei ngamlou the twna kakhou guang a sa bammei ta aniu patow puni e. Nzianmei guay thiu, tingkauh kandih khou Nthanmei John rui na lungthan swanna bammei tei kamei nkingtow kan e. Kalung prik kaguay tingkauh khou puni, kandih khou puni, samudru khou puni, samudru bang khou puni, lu swanna guang bam khou dungc bammei, khatni katuang baanzat khou dungc bammei, Ravguangc lauziu nac khang hymganhmei, chakhwang, champouh, lanv kaguay sw kandiu twna, lu swna Poubauhmei Jisu Khrista tei hei thuanna bam e. Aniu kaguay ni nsei hei cross ta chakhwang champouh timei tuang tingmik khou, Poubauhmei Jisu Khrista tuang cross tei hei aniu sa karuh ku bam khou, sa karuh kuna, aniu ni lungthan swanna cross tuang hym paan khou rui Ravguangc ta thuanna bam khou, mi tuang khwan hei nkinglouna bammei nunc kaguay khou, Poubauhmei Jisu Khrista tuang cross tuang kaloumei, cross rui na puarit lagaloumei kaguay tei laatowmei sw kandiu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou.